ini es krim untuk kalian. Makasih mama. Adik batuk ya? Wah, sini dek. Besok aja minum es krimnya, taruh di kulkas dulu ya. Oh, nggak boleh minum es krim. Wah, kasihan adek. Ini kakak juga taruh di kulkas aja. Saya nggak mau minum es krim. Adek kasihan. Aku punya ide. Saya punya uang di dalam celengan ini. Biar dibeliin obat mama. Ini belikan obat untuk adek mah. Terima kasih. Ting dong. Ini obat untuk kalian. Adek minum obat dulu ya biar cepet sembuh. Hore mama sudah sembuh. Baik banget. Ini es krim untuk kalian.